Damay. Mga kasapot. Uy. Maliit pa. Pwede na, Diego. Ayos na. Unang paghanap. Yung may ibon. First catch. Obo. Maliit pa. Wala na. Oy, isa. Maliit pa mga kagamba. Puro maliliit pa. Malaki na. Maliliit pa nahanap dito sa Ilaya. Vlog yan, tama yan ha. Hoy. Pang-apat na pagbubuslo. Ano ito? Babahay pa. At ayan. Maliit pa. Yan oh. Pang ano? Sadyang maliliit pa. Mga palakihin pa. Puro palakihin. Puro palakihin pang gagamba. Oy, isa. Tala, liit pa rin. Walang mahanap na panlaban. Puro maliliit. Lugi. Lugi ang hanap. Lato. Lugi ang hanap. Hoy! Ano ito? Botsyog. Pwede na yan. Panlaban na yan. Dampot. Damay. Mga kasapot.